locations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with 3 and 4 bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ aliyo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti Sillah Baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Ok, maalaŋo fele a futata suwo kono, a niŋ a la karafaajoo, so ali naa a jiibee maalaŋo la karafaajoo ka ke ɲaamiŋ. Ok. Foloo foloo niŋ i be Tubaabutu, meŋ kummaayaata foloo wo la. Bunjoo, 300. Niŋ i be a manage kaŋ, euro 100, puru i la domoroo, i la baluwo, i te a duka ke. I ye 100 kii meeroo ye. I ye 100 kii i la jaboo ye. Waatoo doo la i ko meeroo a ye i batu, niŋ a maŋ sooneeyaa, niŋ joo maŋ siyaa. I ye 200 kii puru baluwo. I ye 100 bondi jee, i ye tiketoo saŋ, niŋ i ka taa dookuwo la, niŋ i ka taa i la haajoolu taama, niŋ i ɲanta tiketoo meŋ saŋ na, karoo kari, euro 100. So, ɲiŋ ne tuta jee. Ɲiŋ 15, Lamin ne kuŋ ka a dimi, Faatu le kuŋ ka a dimi, lopitaanoo to. Ɲiŋ 15 in case. Saayiŋ jelu le tuta i bulu? Euro 13. Anduŋ i ko i be dookuwo la. Gambiyanoolu be a fo la i be dookuwo la. Lamin be dookuwo la. Paate be dookuwo la. Samba be dookuwo la. So a jiibee meŋ tuta i koto. Saayiŋ i ko ali la saatee kafoo. I ko Badibu Gunjur, karoo kari, moo woo moo ɲanta euro 20 ne joo la. So wo euro 20 fele. I ko ntolu taamalaalu. Wo euro 20 fele. Saayiŋ ɲiŋ euro 10 fele. Saayiŋ i ko kafoo kafoo. Na kafoo kafoo, moo woo moo ɲanta euro 10 ne joo la. Melu be jaŋ, puru na insurance. Saayiŋ niŋ moo saata, niŋ moo banta, n be i samba la Afrika, n se i sendi meŋ na. Saayiŋ ite ye 10 ke wo to. I bulu kenseŋo siita. I ko Lamin be Tubaabudu. Lamin be Tubaabudu, Lamin niŋ karoo fata, feŋ buka landi. Saayiŋ ite be firiŋ noo la ɲaadii le? Ite be firiŋ noo la ɲaadii le? Firiŋo meŋ ti, wo le i ye kodoo meŋ taa, i ye a maaboo, i maŋ suula a la, wo le mu firiŋo ti. Ali se a loŋ Tubaabudu jaŋ, kulloo le be jaŋ. Tubaabudunkoolu bee mu sadaalu ti. Moo woo moo be Tubaabudu jaŋ mu sadaalu ti. Niŋ i ye a dookuu a pareeta, a bee ka taa Banjul. I ko Paate be Tubaabudu, saayiŋ na Tubaabudu, saayiŋ ntolu la Tubaabudu nafaa le saayiŋ. Tubaabudu a nafaa le. Muŋ tuma la ite be koridaa saŋ na, i be a loo la, i be a baŋ na. Muŋ tuma la ite be futuu la, fo i be musoo la futuwo bee ke la. Muŋ tuma la wo ti? Soto ko domo. Fo ko jira. Tubaabudunkoolu la kuwo balafaa warata. N na kuwo balafaa le be a to, ntolu mu saraa doroŋ ne. Ala baraka. Ɲiŋ ne mu tubaabuduu ti de. Kuwo doolu bi jee, i be kulloo to, i meeta kulloo to. Kuwo doolu bi jee, wolu te tuu noo la kulloo to. Fo n se wo lankenema, Gambiyanoolu niŋ Afrikanoolu se a loŋ, tubaabudunkoolu be. Salaamu aleykum, ali niŋ ali baadiŋ Mali Ɲanco. Ali be n na ɲiŋ video meŋ jiibee kaŋ, video ɲiŋ nte le ye a record. Ok, m maŋ a ke kuu kamma, m maŋ a ke kasi kamma, just comme Gambiyanoolu aniŋ Afrikanoolu, ka i hakkili bulandi, a to duŋ faŋ ka i la fahamuroo ɲiŋ, n sulata i la fahamuroo ɲiŋ na, comme m be jaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke comme m be jaŋ ɲaameŋ, ka wolu le lankenema, aniŋ a maŋ ke wo ti de. Comme ntolu meŋ ye a loŋ ko m be low level, niŋ n ko low level, ntolu meŋ ye a loŋ ko m maŋ tara santo, ok, n na sotoo fanaŋ maŋ tara santo. Ok, n na karafaajoo a ka daŋ daameŋ, n ka wo doroŋ ne tandi pour Gambiyanoolu se n faham. Niŋ i ye meŋ ɲininkaa, niŋ m maŋ a noo, i kana muta kuu la. Wo dammaa le mu. So, niŋ ali lafita kuu jamaa loŋ wo to, ali stay connect with Active TV, m bi naa ŋa bee jaba fata wo to ali ye, ali se a faham, ali se a loŋ ɲaadii. Ala baraka, ali niŋ ali baadiŋ Mali Ɲanco. M baadiŋolu, wo lemu Ɲanco ti. Ɲanco, ate lemu fondinkee ti miŋ ye a loŋ ko a bota diyaamu kaŋ saayiŋ saayiŋ. Niŋ ali be hakkiloo baa kaŋ, ɲiŋ ne mu Ɲanco ti miŋ ye a loŋ ko a ye video record, video miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, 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 anduŋ hani saayiŋ a be trend kaŋ social media kono. Ɲanco a ye ɲiŋ video dadaa ka a yitandi fondinkeelu, Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i be bantala bankoolu kaŋ, surtout Europe, i be baluu kaŋ ɲaameŋ. Niŋ i la karafaajoolu naata, i ka i dépense ɲaameŋ, niŋ i la bunjoolu naata, i ka i joo ɲaameŋ, niŋ i la kuranjoolu naata, i ka i joo ɲaameŋ, niŋ i la jaatakendeyaa insurance, health insurance fee naata, i ka i joo ɲaameŋ. This is the young man who recorded this famous video. The video is still trending, explaining how some Gambians are living in diaspora. So, i la moolu miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ, i se a loŋ i be bataa muŋ kono, anduŋ fanaŋ niŋ i be daani la kodoo la, i se a loŋ i be daani la ɲaameŋ. Niŋ i maŋ muŋ soo noo, i se a faham ko tubaabuduu fanaŋ de, a maŋ tara sooneyaariŋ. Ɲanco ko wo daliiloo ye a tinna ɲiŋ video dadaa. Bari Mandinkoolu ka cokoro ka diyaa wo le faŋo daa kono, Ɲanco faŋo. M be a soto la on Active TV, a te mee la baake. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali bi jaŋ, ali stay connected with Active TV. N na video miŋ ye a loŋ ko a be joloŋ na, wo be ke la n niŋ Ɲanco la kacaa le ti. Kacaa ɲiŋ, a kono be dinka la kendeke, kendeke, kendeke. A be duŋ na ɲiŋ kuwolu kono. Daliila jumaa le ye a tinna ate ye ɲiŋ fo? Anduŋ daliila jumaa le ye a tinna? Muŋ ne dunta a baloo kono, muŋ miira le dunta a kuŋo kono, fo a ko, m batu ŋa ɲiŋ video dadaa pour ka moolu karandi miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ, pour i se a loŋ, fondinkeelu, i ka i la kodoolu dundi mintoo la niŋ i la karafaajoolu naata. Ali stay connected, wo kacaa a te mee la, a be joloŋ na YouTube o kono jaŋ.